mulai videonya, bantu channel ini berkembang dengan cara tekan tombol subscribe dan tanda loncengnya agar saya tambah semangat upload video setiap hari. Terima kasih. علماء وإنما أنتم متلذذون بالعلم، يسمع أحدكم المسألة ويحكيها للناس، ولو أنكم عملتم بعلمكم لتجرعتم المرارة والغصص ولحثكم علمكم على التورع حتى لا يجد أحدكم رغيفا يأكله. Wahai ma'asyiral ulama, kamu ini bukan ulama. Tatapi kamu ini hanya banyaman-nyaman dengan menuntut ilmu. Buktinya, sasudah kamu mandangar ilmu, lalu pulang mamender ka lain, mamidatuakan. Jadi, inya ni menuntut ilmu handak manyampaikan ka urang lain banar aja. Jikalau kamu handak mamakai bujur-bujur lawan ilmu nang didangar ini, niscaya marasa pahitnya maamalakan, dan marasa gusot di kita susahnya. Dan niscaya mamaksa akan kamu ilmu kamu itu atas manjaga daripada syubhat, sahingga tiada adalah pakoleh seorang kamu akan sabigi roti nang dimakannya. كان الربيع بن خيثمة رحمه الله تعالى يقول: كيف يصح للعالم أن يرائي بعلمه وهو يعلم من نفسه أن تعلم غير الله وذلك حميط من أصله، فكيف يرى نفسه عن الناس بما هو حميط؟ والله أعلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت القدير وأنت المقدور. اللهم ارزقنا وأهل بيتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير حسن العافية، واحشرنا وإياهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسن إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف إلا أنت. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله. مولانا يا شيخ رشيد، والدي عبد القادر، الشيخ سيد محمد بن أمين القطبي المكي وجميع المشايخ وأولياء الإسلام والمسلمين في الجنة، وإن علينا وعلى بركة من نور توفيق الهداية، توفيق الهداية، توفيق الهداية، الاستقامة والخاتمة يا الله. وعلى طاعة كلنا. الفاتحة. إياك. صراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وكان الربيع ابن خيثمة رحمه الله تعالى يقول: كيف يصح للعالم أن يرائي بعلمه وهو يعلم من نفسه أن تعلمه لغير الله. Ujar Rabi' bin Khaitsamah, bagaimana sah bagi seseorang yang berpengetahuan bahwa ia ria dengan pengetahuannya, padahal ia sudah mengetahui dari nafsunya bahwa niatnya menuntut ilmu itu adalah bukan Allah Ta'ala. Memang nafsu nang kaya itu. Kalau nafsu memang kada mau karena Allah. Nah, si kita ini ada nafsu. Jadi kalau kita melihat sifat nafsu itu, kada kawa ria. Nafsu itu sudah jahat. Dihantup ria, tambah dua kali jahatnya. Jadi kalau orang mengenal nafsunya, kada kawa handak baria-ria. Kedua kali jahat, mengerti lah? Kan sifat nafsu sudah jahat, ditambah ria kan dua kali jahat. Mun orang tahu sifat nafsunya, nah ini. Jadi من عرف نفسه di sini dulu. Nafsu ini diketahui dulu. Sifat nafsu itu diketahui dulu supaya jangan sampai ada kerusakan-kerusakan tambahan. Nafsu itu sudah rusaknya. Mun urang kada tahu di situ, lalu timbul kerusakan nang berbeda ini. Ringkasnya, istilah apa ngarannya itu tadi, adab-adab itu nang bagus-bagus itu kada bisa terlaksana kecuali sesudah mengenal nafsu. Kalau orang mengenal sifat nafsunya itu tadi, niscaya inya Nah, kada akan melaksanakan akhlak nang kada baik, kada baik tuh. Nah, sudah nafsunya jahat saja lo, mengerti lah. Kan orang nang menampaiakan amalnya itu merasa bagus. Ya kan inya merasa jahat, maulahnya nampaiakan. Kalau kita beisi suara, misalnya kada bagus, nya hakun lah disuruh orang bebacaan. Merasa sudah suara mana itu suara tuh. Kalau merasa suara bagus, lalu mintuh. Nah, ini kalau kita tahu bahwasanya nafsu kita itu jahat, kada bakal handak nampai-nampaiakan kejahatan itu. Hakun lah nampaiakan? Kada hakun lah, salamat banar tuh, salamat dah. Tapi rajin kada lah, nang diingatakan ilmu sorong, amal-amal sorong, nafsu sorong nang jahat tuh kada kaingatan, lalu naik banarnya. Hah? Naik banar, jaka golombongan tuh, bilang tahu lagi yang golombong banarnya. Tapi rajin kada ingat leh. Ini si setan tu pang pulang. Nang melupakan tu setan, bakawal aja lawan nafsu tadinya pulang. Nah, inilah kita. Mari lomba akalnya kada ada lain lagi pada istighfar aja banyak-banyak. Kada ada akalnya lain pada istighfar banyak-banyak tu aja sudah. Nafsu sudah jahat. Nang lain-lain pulang menambahi jahatnya. Nah, pula mun sudah tahu kaitu, pada istighfar aja model kesalahan jua tah. Tolongnya awak nah sudah salah saikungan, tambah pulang kesalahan lainnya. Bani apa obatnya mun sudah jangan banyak banar salahnya tu, pada banyak minta ampunnya. Istighfar, salawat itu pang. Nah, urang baca salawat bukan dapat rahmat, kalau dapat rahmat itu ya disalamatakan jua lah, iya tah. Istighfar, salawat. Malah nang sunat-sunat nang pina diutamaakan tuh. Nang sebutingnya supaya dengan Tuhan jangan sarik, yaitu sadakah. Sadakah tutfi'u ghadabar rabbi. Tuhan handak sarik kada jadi lamun kita bersedekah. Nah itu, nah itu aja. Jadi ada duit bakalabihan nah, lillahi ta'ala, niat hati mudahan aku nih jangan tapi lawas banar di neraka. Lamun masuk surga asa jauh aja tadi, abang nafsu. Nafsu. Pang di mana masuk surga? Mudahan jangan tapi lawas di neraka tu aja. Nah, itulah perhatian-perhatian urang soleh. Jadi kada ada takabur, kada ada. Inya ingat nafsunya itu sudah amarah. Dimapa handak takabur, sudah orang jahat. Urang nang takabur itu merasa dirinya bagus. Lamun nafsunya dirinya itu jahat, pang di mana inya handak sombong? Ya kalo? Jarang tapikirakan kita nih. Ha? Paham gin jarang nih. Nang biasa kita ingatakan ilmu, amal, ya kalo? Kada ingat nang kejahatan nafsu, kada ingat. Lalu sifat takabur dan sebagainya itunya datangan. Lalu sudah kita ingat nafsu kita ini sudah jahat, tambah lagi kejahatan lain daripada setan-setan itu, pas kita semuanya bukahnya, lalu merasa jumlahnya sama dengannya diri kita ini penjahatnya. Penjahat. Lalu melihat orang lain baik. Orang baik, seorang jahat. Biasa. Ada kanak-kanak, "Assalamualaikum." Ada orang nang terima kuota, "Assalamualaikum." Kenapa jadi bari salam? Tabagus urang pada seorang. Tapi lamun kada ingat sifat nafsu, seorang pembagusnya, masa seorang bari salam. Menunggu aja orang nang bari salam. Nah, ini jadinya merasa seorang alim, merasa seorang tuha, merasa seorang baibadat, merasa seorang makanan halal, merasa seorang pulang anu sembahyang kada bisa melaur dan sebagai-sebagai, timbul aja nang jahat-jahat nang itu. Nya kada ingat di nafsu nang lah amarah nih, kada ingat. Mun ingat lah amarah tu, insya Allah dah. Kalinya mandang pang ibadatnya nita, kalinya mandang pang ilmunya itu, nang dipandangnya kesalahannya, nah, kataksirannya dan sebagainya, lalu randah hati, tawaduk hati, lalu urang nang bagus, urang nang jahat, nah itu. Jadi nang penting artinya kita palihara itu jangan sampai kalupanan lawan jahatnya nafsu. Kalau lupa dengan jahatnya nafsu, timbul merasa baik. Lalu timbul macam-macam. Di antaranya timbul kada mau membari orang salam. Seseorang sudah jadi konseh. Tunggu murid memberi salam. Apalagi ada orang rahatan bacatur ke apa kah, bepaling. Bari salam, "Assalamualaikum," sebagus inya pada aku. Entah. Sebagus orang ni pada aku. Ngalih banar nang sifat nita. Sebagus bini pada aku, sebagus anak pada aku, ngalih. Nang kebanyakannya bagus aku pada bini, bagus aku pada anak. Hah? Nah, inya kada ingat nafsu tadi kan, nang la ammarah tu kada ingatnya. Maka Tuhan memadahkan tu la ammarah, nah ini hikmatnya nang Tuhan memadahkan la ammarah tu. Supaya kita itu jangan sampai tertipu. Ada kalu di dalam kitab jua tu nang bahwasanya awak kita tu bukannya dosa, ada. Ha? Wujuduka dzambun. Hanya awak kita nih sudah wujudnya ya ain awak kita nih. Ain awak kita nih sudah dzambun la yuqasu bihi dzambu. Hanya dosa seikungan sudah. Urang dosa seikungan merasa bagus lah dosa, adalah bagusnya. Tapi kada ingat. Kada ingat nih, Pak. Merasa sorong nang alim, sorong nang paibadat, sorong nang tuha, sorong lalu nang kabagusan-kabagusan aja nang diingatakan. Napa ada pada gonol kena hidung nilainya nang ujub dan sebagainya. Padahal ammaratun Tuhan mengatakan kada. Sedikit jua pang nilai ilmunya terdapat taufiknya lawan Tuhan kalau maamalakan menyatakan Tuhan. Jadi kita ini kada kaberdaya namanya. Biar alim munnya kada dibarikan taufik memakai kada kawa jadi lawan Tuhan ini kada kawa angkat, kada kawa baangkat sedikit-sedikit. Kada kawa baangkat-angkat. Kalau urang baangkat kada paham, nang la ammaratun itu nah supaya diingatakan sifat ammarah itu diingatakan nyawa tu jahat. Kadangnya paham pang itu munnya takabur tahu lah. Sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbaruna ya kah fil ardi bighairil haq. Sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbaruna. Kalau urang takabur tu ayat Tuhan nang dibacanya tu kada ngartinya. Napa maksudnya ini? Nang Tuhan sama menyebutakan la ammarah. Kenapa? Supaya nyawa jangan lupa nang nyawa itu ammarah. Artinya nyawa itu jahat. Lalu tawadu. Lalu tawadu. Lalu dapat bala, dapat musibah. Wajar urang-urang jahat itu diberi bala musibah, wajar. Nah, itu. Ya kan? Wajar. Jadi kada ada kalau kasah, kada ada kalau kasah. Wajar aja. Kalau urang tautang ditagih urang kan wajar. Kalau urang tautang ditagih urang kan wajar. Nah, kaya ini urang jahat diberi urang ujian kan wajar. Ya Allah. Nah. Jadi kada ada urang-urang saleh itu mengaku dirinya baik daripada urang lain. Kada ada. Tapi Tuhan madahkan sudah dirinya itu ammarah. Nah, barataan nang kaya ini ya kanya nah. Aja nang pina alim kah, nang pina dicium urang tangan kah, nang pina alim bakaramat kah, apa kah, tetap la ammarah dulu kalau nafsunya tetap la ammarah aja. Nah, di situ kan nang diangkat Tuhan ta, man tawadha'a lillah rafa'ahu. Jalannya supaya tawadhu, ingatakan nafsu sorang jahat. Dalilnya jahat, la ammaratun. Nang kakaya diulah jikir, nang la ammarah ni nang kaya diulah jikir, lalu kada mau hidung ni pina gonol tu. Kada mau. Nah. Kaya apa aja maulah inya bagus. Kada mau, dasarnya tu tabiatnya nafsu tu jahat, maunya bagus. Hah? Kada mau. Tagal kada lah. Ya, kada mengatakan tu nah, iya, tanang lalu tu pina lain anu, tapi pina ujar urang bahari ta pina mambu lalu. Alim, baibadat, ya kah? Itu pulang basadakah banyak, umur tuha, ha, disambat urang tuan guru pulang, bah, mambu. Kada ingat la ammaratun, kada ingat. Kadudukan sorang kada ingat. Amun ada jua nang bagus-bagusnya, itu bukan nafsu, itu adalah taufik daripada Allah. Nang mana bagus-bagusnya taufik dari Allah. Am, itu kan urang jua kalo, ain sorang lah. Am, lamun urang jua napa nang pina diharatakan, mun dasarnya sorang, nah, jahat lo. Ada nang kada jahatnya, urang lah. Am. Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Itu menyuruhakan bahwasanya nyawa tu jahat, itu maksudnya. Nang baik tu Allah, nang jahat tu nyawa, itu maksudnya. Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa min sayyi'atin fa min nafsik, itu. Ditahui jua kada, artinya nyawa jangan merasa bagus. Sebab nyawa tu min nafsik tu nah, min sayyi'atin min nafsik tu. Mun nyawa tu jahat tu nyawa, ada pang baiknya. Unda nang bagus tu nyawa. Minta. Hah? Misalnya tapikir tadi utak kita. Nah, iya. Ya kalau sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Kada paham. Ini menyuruh nini. Ini menyuruh nini. Sangkan Tuhan bahabar banar aja nih kah? Nang ma asabaka min hasanatin minallah, sangkan bahabar. Walhal tu menyuruh. Nyuruh nang jahat tu nyawa, nang bagus unda. Ini coba, banyak nang bagus, urang jua. Nang jahat Tuhan lah. Coba. Nah, iya kan, hati-hati kan kita nih macam-macam diuji, dengan ilmu diuji. Hah? Dengan ibadah diuji. Kita tahan kah inya diuji dengan ilmu dan ibadah nih. Sombong kah kada kah? Umur diuji jua, tatuha pada nang lain. Hah? Duit diuji jua, banyak pada nang lain. Basadakah, ibadah cerita, ya lah, diuji jua. Napa nih, sombong kah kada kah? Ilmu, ibadat, sedekah, dan lainnya, pokoknya tiap-tiap hasanah itu urang punya. Bahil dan sebagainya itu saurang ampunnya. Jadi saurang kada kawa, kada kawa coba ubah daripada si bahil, kada kawa. Memang nafsu kita bahil. Nang ada pemurah tu urang kah, dari urang kah? Itu kah caranya. Jadi bisa sudah memisah nang mana khalik, mana makhluk. Nah, kan ngarannya. Maulah anu makhluk jadi Tuhan. Nah. Minta. Nah, tetap-tetap ini aja nangnya tuha kah, alim besar kah, anu sugih kah, kada bergerak lagi hatinya. Insya Allah matinya husnul khotimah. Karena tetap merasa diri itu kada bagus. Tapi berat perasaan ini berat. Namun kada dibukakan Allah Ta'ala dengan taufik hidayah ini berat jua. Matinya kita ni nggak meminta lawan Tuhan, namanya urang kada dikita kita. Minta aja, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Nabi Musa kalau asalnya, Nabi Yusuf kalau asalnya itu kan, asalnya kan Tuhan menceritakan Nabi Yusuf kalau adalah, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'. Unda, jar Nabi Musa, jar Nabi Yusuf, kada kawa handak napa malapasakan daripada nafsu unda. Artinya tetap nafsu ini ada. Dan gawian nafsu ini adalah menyuruh melakukan kejahatan aja. Illa ma rahima rabbi. Nah, itu nang bagus-bagusnya itu daripada rahmat Allah. Namun masih nafsu aja lagi, tetap jahat jua. Cuma urang ni lalu rasa rahmat aja sudah semuanya, nafsunya kada ada lagi, lalu timbul bisa macam-macam nang eta. Padahal bahil masih ada, ha. Rahmat jua lah bahil ni kah? Bahil kah? Rahmat jua lah. Nah. Kada ikhlas, rahmat jua lah kada ikhlas ni kah? Ha? Jahil, rahmat jua lah jahil ni kah? Nah, pangoler, rahmat jua lah. Nang bagus-bagusnya itu rahmat. Nah, ininya lagi yang itu tadi. Nang wa ma ubarri'u tadi. Jadi ringkas kata kita tetap jahat kada mau baik. Andai kata timbul kebaikan itu syukuran, untung tu. Kada mau baalih jadi Tuhan tu kada mau. Sambat urang guru, sambat urang kai, sambat urang datu, bus ganal hidung. Nah, sambat urang napa kah pulang tak surgi kah, bus tahu lagi ya, ya kalo. Nah, inya kan tahu di nafsu tadi pun, kada tahu di nafsu. Matinya Nabi itu meninggali ilmu dan disuruh pulang kita menuntut supaya kita ini jangan sampai banyak banar dosa tuh. Ini apa kita nih? Nang ditinggali Rasulullah kada tapi dituntut. Maka sidin tu meninggali itu izin Tuhan. Tuhan itu kada handak pang mencilakakan hambanya. Jadi supaya jangan cilaka ditinggali ilmu. Supaya dituntut, dipakai pulang. Ini kita ini waktu kada tapi diisi dengan menuntut ilmu. Salamat handak bailmu kada macam apa. Ya kalo? Ilmunya pulang di antaranya ilmu nang memisah mana sorong mana urang. Jadi tahu sorong, sorong jua, urang, urang jua tahu kah. Jadi sampai gitu urang diambil. Wa dzalika, barmula ta'allum li ghairillah itu habitun min asli, runtuh daripada punggurnya. Punggurnya runtuh, apalagi nang lainnya. Kalau urang tak menuntut ilmu kada karena Allah, memang nafsunya nita. Bukan sudah kada dapat pahala lalu-lalu. Nang runtuh nitu kawalah ditampaiakan nang. Barang runtuh ditampaiakan mun urang nang baakal kan, nah, supan ya kalo. Hah? Babatang paha ikam aja tahibak koreng, mau ikam manampaiakan? Mau, nah itu kan. Hah? Tagal marasa batang paha saurang ni poteh kawannya, iya nang lalu sini. Nah, kalu ni itu nang kita kalinyat bibiri. Biar poteh koneng asalnya min napa, min ma'in mahin. Poteh lawan koneng, napa asalnya? Min ma'in, sambungannya, naatnya, mahin. Nang hina jua. Nah, itu kah awak saurang kah? Kada ingat bu asalnya nanya. Iya nang lalu gonol idung. Urang nya pulang nyambat surgi. Urang nah. Napa? Minta kan surgi. Moho minta. Alam sampai anang tarik. Padahal Tuhan mengatakan min ma'in mahin, banyu nang hina. Ham. Ya Allah nafsu tadi dah. Sifat nafsu tadi. Ham. Berat jua nang ya, seseorang jadi guru, apalagi guru besar disambat urang, ingat lawan nafsunya nang jahat nitu, berat banar. Jarang, amun kada Tuhan bari taufik, jarang tu. Jadi sorong kadudukan hati tu bagus pada bini, bagus pada laki. Apalagi kena dibacakan urang pulang ayat ar-rijal qawwamun 'alan nisa, maginnya merasa harat laki-laki pada bini-bini. Takabur tu. Nah, mambarasihakan diri, padahal jar Tuhan, "Fala tuzakku anfusakum," nafsu nyawa tu kada kawa dibarasihi. Jangan handak mambarasihi nafsu, jangan. "Fala tuzakku anfusakum," nafsu itu lah amarah. Nah, zakku jangan. "Huwa a'lamu biman ittaqa." Orang nang takwa itu siapa? Jangan ditanyakan. Nang kawa menjawab unda, jar Tuhan. Siapa nang takwa itu? Unda nang kawa menjawabnya. Lamun nafsu nyawa, tetap fala tuzakku. Jadi rupanya nang takwa itu rahasia Allah, bukannya nafsu ini. Nah, itu macamnya jar Tuhan, rahasia itu kada dapat, hanya unda aja nang tahu, huwa a'lamu. Biman siapa? Man ittaqa, nang takwa itu siapa? Itu rahasia Allah. Tapi kita mengaku, saya rahasia Allah itu, saya nang takwa itu. Nah, ini nang ai. Urang pang urang memuja pulang, ya kalo, nah, Imamul Muttaqin, ujar urang memujanya. Biasa. Lagu tambah. Oh, itu sambat urang kena, "Nang, jam berapa?" Merangut. Unda kan Imamul Muttaqin, kenapa sambat Anang? Main. Ya kah? Main. Paham ya? Main. Walhasil, lamunnya baluman lagi kita ni maambili nang ditinggali Rasulullah ni, kaya ini ja nang hidup kita tak. Dosa bertambah. Kalau awak dosa tikung tadi, tambahan pulang. Munnya maambil jua nang ditinggali Rasulullah tu, babinian kalau lakian kan maambil, nanti Rasulullah tu takurang-kurang jua tah. Mun handak bersih lalu kada kawa, kecuali ambil lawan malaikat. Mursalin malaikat, mun bangsa kita nini, nabi kada, malaikat kada, rasul kada, bilang ada aja nang. Ya kah? Nah. Pian bangaran maksum jua kah, kita bangaran maksum kah? Ya, tanya ngaran aja lah. Nah, kah? Hah? Mahfuz misalnya, ya kah? Ngaran aja kalo. Nah. Iya, kada lah, Kak. Sudah tamat sekolah. Itu urang maajar kelas aliyah. Ya Allah. Murid sorang banyak pulang nang alim. Sorang melajarinya. Lalu, ya, timbul di hati. Nah, sorang ikhlas maajari. Buktinya ikhlas nih. Murid sorang alim, bukti sorang ikhlas. Dibacakannya pulang, setan membacakan Quran. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih." Kalau artinya gurunya itu napa bagus, kelihatan muridnya bagus jua. Pahamannya aja pang, lamun nang zahirnya tafsirnya dalam kisah tanah pang itu. Munnya subur, subur jua. Buktinya tanah subur, anu ini nang ditanam situ napa? Nah, itu buktinya tanah subur. Artinya jadi pahamannya itu buktinya guru nang subur, muridnya ini subur jua. Ya kan? Lamun urang bamuritan, entah lamun urang baanak buah minta jua urang buktinya abahnya nang subur, anaknya lihat tu. Nah, minta lah, ya kan? Nah, minta jua tah, ya kan? Nah, minta jua tah. Ini tu dibacakannya lih hantu pang. Lalu ya timbul tak ujub. Artinya unda hebat, buktinya murid unda hebat-hebat, jaka kada unda hebat, murid-murid unda hebat pahan. Nah, ini ini bisa setan tu membacakan Quran bisa, setan membacakan Quran bisa, setan membacakan hadis bisa, tapi nang dibacakannya supaya urang tu bertambah, bertambah rusak. Jadi dalil-dalil itu, nas-nas itu bisa jua dibacakannya sebagai kekuatan untuk kesalahannya. Kekuatan kesalahannya. Bagaimana Allah khalaqakum wa ma ta'malun? Bisa diambil dalil oleh urang nang kada mengharjakan syariat. Jadi unda meninggalkan syariat Rasulullah ini karena sudah itu memang perbuatan Allah jua, bukan itu bisa dijadiakan itu untuk nafsunya itu, dalil untuk nafsunya. Ya kalo, padahal bukan begitu. Nah, iya nah kita nih. Apang pikiran kita nih, pikiran nih indah. Nang sehari semalaman ini aja nang dipikirakan, ya aja nih. Nang urusan keselamatan diri ini kada tapi kah? Hah? Urang manuhakan, urang maambung, urang mahormati, macam-macam. Sorongnya balum tahu di diri lagi, napa ada rusak banar. Hah? Urang mahantak kada boleh. Urang sama hantak kan ditangati, jangan mahantak urang. Jadi kita kadada urang nang mahantak kita, kadada. Maambung disuruh urang baik sangka pang. Kita nang diambung ini nih, amunnya kada kuat lagi nih. Kada kuat diambung, kada kuat lagi, nang kaya apa nang? Ha? Habis-habisan naiknya ke atas. Banyak dilapas urang, ini maambung tu malapas, menjagung gugurunya. Nah, iya minta. Nah, jadi guru pembantu, baluman bagaji lagi, kada mau disambat utuh. Minta. Ada urang bapidato di Masjid Martapura ini. Nah, bapidato di Masjid Martapura ini bahari, nak mangulus kah, meres kah, minta aku dengar jauh-jauh aja pang. Kisah minta. Jadi guru pembantu inya bagaji balum jua. Dipiau oleh abah tuh jam berapa? Oh, udah heran. Tuh, jam berapa? Oh, udah heran. Ujar umanya, ai, abahnya ikam kada ingat kah anak kita hanyar, artinya talu hari diangkat jadi guru pembantu, baluman jua pang bagaji lagi, nyawa lagi pang disambat utuh. Baba bujur jar abahnya, aku kada ingat. Lalu ya abahnya mengiau. Ru, jam berapa? Jam 12, sikapnya utuh. Padahal bagaji balum, napa hanyar pembantu jua. Kada mau lagi sambat utuh memang. Inya sudah, duitnya nih ada, sudah surginya nih ada. Baru sambat, "Ru, jam berapa?" "Jam 12, sikap." Padahal ru itu kan kada tentu guru, ngiru kan bisa. Waru kan bisa, lapangan. Nah, ini keadaan aja kalah. Ya lah. Sudah tulak haji, kada mau lagi sambat nang. Nang di mana nyawa? Jum. Tutuan datang mana? Anu, sang anak, oh, tertinggal tutuannya aja. Padahal memiliki orang, wan, datang mana, wan? Datang anu. Nah, padahal belum tentu tutuan wan itu kan wanku. Nah, itu bahasa Inggris sedikit, nah. Bisa aja wanku. Nah, inilah hati-hati kita ini. Kalau jangan sampai bapak saudara keluargaku bahabis, kada ingat lawan nafsu kita ini memang kada mau bagus. Ngitu tah nang dipegang tah. Kaya apa aja kada mau bagus, contoh. Mun ada bagusnya, itu duit Allah Ta'ala, duit Allah Ta'ala. Jadi tetap hidung kada mau bangkak. Ini hidung ni sudah bangkak jua, ditambah pulang kompaan ni, napa ada tinggal baulat ni lagi. Pan, pan, datang di mana, pan, jar? Bukan mau. Aku Haji Muhammad Arpan. Wah, nah iya, paneta kada ingat lagi paneta. Padahal basandal di papan. Nah. Pemisal nang itu pang lah. Sambat nang kaya itu tadi. Pang mana ikam? Jadi, jadi, pang mana ikam? Di mana? Aku kan Tuan Haji Jani. Wah, tatinggal tuannya kan lagi. Jani pang mana? Di mana? Amun ada mandakan, nang, nang, nang. Oh, kalau pulangnya kan nanya, yang tadi terang ke Arif gak? Oh, Arif ini Arifnya. Dabutakan. Nah, iya. Nah, ini nang dilatih. Kita kalau ingat lawan nang jahat, otomatis di samping ingatan nang jahat itu ada terbayang nang bagus. Betul tidak? Kalau kita mata ke atas, tahu ini atas, ada terbayang bawah. Kalau kita ingat bawah, terbayang atas. Sebab ini wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini. Dua-dua ini ingat satu, nah, ingat yang lainnya. Jadi ingat lawan jahat nafsu, ingat lawan baiknya Allah. Itu aja. Itu jalannya. Selama kita ingat lawan jahatnya nafsu, selama itu juga terbayang di hati kita kebaikannya Allah. Namun nafsu tidak mau baik. Nafsu siapa aja? Lain nabi-nabi, malaikat urang kada banafsu, ya kah? Urang sudah nang bujur-bujur napa, zakiyah, ya kalo, urang-urang napa, di zakiyah tu maknanya urang dibersihkan, urang di, itu nabi-nabi tu dibersihkan, ya kah? Dibersihkan. Nang sudah dibersihkan Tuhan gin Nabi tu, ya tadi suruh Tuhan, "Rabbi zidni ilma," ya Allah tambahi ilmu han. Kita nang kotor ini, "Rabbi zidni malan wajah." Ilma, ya Allah tambahi ilmu han. Kita nang kotor ini, "Rabbi zidni malan wa jahan wa auladan wa ashab."